Jetzt wird's mal mit dem Singen. Ich kann's nimmer hören. Da kann man ja narrisch werden. Das is ja zum Bleren. Ob eich die Stanzle jetzt gefallen haben oder net, meldt uns doch bitte auf unserer Homepage im Internet. Agnus Dei, Agnus Dei, wenn's was tun wird nachher gehen. In nomine Patris et Filii et Sancto. Amen. Unser erster Vorstand, der is heit net da. Wer is denn da drin zuständig? Wir brauchen en Schnaps für uns und Monika. Ja, wenn das so ist, dann Prost. Ja, wenn das so ist, dann Prost. Ja, wenn das so ist, ja, wenn das so ist, ja, wenn das so ist, dann Prost. Ja, wenn das so ist, dann Prost. Ja, wenn das so ist, dann Prost. Ja, wenn das so ist, ja, wenn das so ist, ja, wenn das so ist, dann Prost. Ja, zum Geburtstag für you. Ja, zum Geburtstag für you. Ja, zum Geburtstag, ja, liebe Helga. Ja, zum Geburtstag für you. Ja, happy birthday to you. Ja, happy birthday to you. Ja, happy birthday, dear liebe Helga. Ja, happy birthday to you. So, liebe Helga, dein Geburtstag, wenn du nächstes Mal anstoßen, wenn du schon Geburtstag hast, ne? Nächstes. Erst du trinken mit mir, oder? Ich muss, ja. Ja, trink dir das, ja, trinken. Der da, der kann das ist der Ableger von der Oma, gell? Aber das war nicht Geld, gell? Letzt Jahr am Boschefest, mei, war das schön. Haben ein paar von denen Weiber nimmer können heimgehen. Mir Boomer ham's glei gewisst, mir ham gehabt e schlechtes Gefühl. Die Weiber ham gesoffen, mir ham vorm mei Wort is gscheert. Im 12. Heidelbeer ham mir's zur Höll naufgehrt. Alla, jetzt trinken mir noch einmal. Ja, was glaubst denn nit? Am 20. Anis wird's erscht fit. Aber liebe Gäste, so weit is nit kummen, denn am 15. Schnapsel han ihnen die Eigel verschwommen. Von der Bar hammer's weggetragen, mei Wort is e Gfritt. Malteser und das Rote Kreuz han gefahren miteinander und mit. Alla, jetzt Leitche, von Bauer was so. Jetzt nit so viel Schnapsle trinken, das is eh nit verdient. Des Pascherfest spielen mer noch Abschluss ham. Beim Abschlussfestl wird ja jeder Schnapsel vertragen. Der Kulzer Willi, der tut ja gern spielen, der tut die leeren Schnapsflaschen mit Wasser auffüllen. Die Bürgermeisterin Birgit, die schnappt sich so e Flaschel und verkauft's die Prominenz als Obstbrandwasser. Der Schnaps is der Renner, der tut nit in der Gurgel einbrennen. Und gesund war er aa, weil's bloß e Wasser war. Ja, lieber Rainer, wo is er denn zelebriert? Tja, morgen kriegst du von uns, die legst jetzt gut an. Dann können se ungefähr in 200 Jahren e neie Orgel kaufen davon. Wir wissen genau, wir wollen keinen Namen nennen, aber der Landarzt im Fernsehen war gar kein Renner. Touristeninformation wird aufgegeben, weil Zimmerbelegung nit brunnt. Was denn e Wunder, dass zu uns kalt die Sau nimmer kummt. Zum Schluss der Geschichte, Birgit is nit mei Nichte, der Papst wohnt in Rom und alle Bankmanager können sich da schlagen.